Ach go deimhin, bhí an, bhí an chreidiúint san Ard a Phádraig. Ó, bhí, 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 bhí. Ach ansin, bhí mé ag caint ansin ar, ar, ar na earra agus is dóigh an earra is mó a chuala mise ag caint air ag éirí suas ná arán dul amú. Ó, is fíor duit. Agus. Is dóigh nach na hainmneacha a ach an bhí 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 do sheanathair bhí sé ag déanamh bhí still house aige síos ón teach. An bhfeic sé muiltín ab ea? Sea bhí muiltín. Agus bhí sé bhí chuid bairillí aige ann agus facthas ansin na peelers ag teacht aníos agus iad ag déanamh ar Chlochar Locha agus Bhí a fhios ag muintir an bhaile go maith cá raibh siad ag goil, is dóigh go raibh scéala déanta orthu. Ach Máirtín Breathnach é sin, sin é a bhí in ann an earra a chur. Ach ní maith liom cén fear a rug go dtí é, a chuaigh go dtí é agus dúirt sé leis go bhfuil na peelers bailithe suas agus go bhfuil siad ag goil a, go bhfuil siad cinnte ar thóir still, still house. Shéamais Ghearr agus dúirt Móin, dúirt Máirtín Breathnach mara raibh sé faighte anseo acu deir sé, ní gheobhaidh siad é. Chuaigh sé ar a dhá ghlúin agus dúirt sé, dúirt sé arán, dúirt sé arán dul amú. Ach bhí an dream thuas i gClochar Locha ag breathnú ar na peelers agus iad ag siúl timpeall ar ar an still house. Siúl timpeall air píosa mór den lá, goil timpeall is goil timpeall air agus d'imigh leo sa tráthnóna agus ní fhaca siad bairille is ní fhaca siad tada. Bhuel, bhfuil sé sin fíor, deir siad. Agus bhí uair eicínt anois in ann chuir do sheanmháthair, chuir sí earra ar ar do sheanathair, bhfuil sé, bhuel, tuigeann tú, no, no, chuir do, chuir do mháthair earra ar ar shean-Séamus. Sea, bhuel, bhí, bhí, Ndeachaigh sé amach ag iarraidh bhain sé isteach buidéal nó gloine. Tharla sé chomh maith. Chuaigh sé amach ar thóir, dúirt sé go bhí buidéal amuigh aige nó galún go dtabharfadh sé isteach é. Déanamh déanamh spóirt a bhí sí, chuir sí arán dul amú air. Agus dá chuirfinn sé abhaile sa dhá lá fada le chéile chinn sé ar ball deir sé. Ach b'iontach an earra í, ach mara mbeadh creideamh féin inti, ní raibh sí ag oibriú agus ní oibreodh sí go chuile dhuine. Cluin tú an gleo sea chugat sa ghleann, cluinim i bhfad ní baol duitse, an slua seo as tú an é. Cluin tú an gleo sea chugat sa ghleann, cluinim i bhfad ní baol duitse, go mba dún daingean an dún seo a bhfuil muid ann, go mba slua dall tá tarraingt orainn, a Ardrí, bhfuil inneach in do láimh, scar do chochall inár dtimpeall. Agus ansin, seo an cochall, tháinig ceo nuachtáin as flaithis, chuaigh an talamh fré chéile agus d'éalaigh siad. Agus chaithfeá ansin cúpla paidir a rá freisin agus stáin olann a chur. Sea, ár n-aire sin rá ó tríd a bheith uaire agus é ag rá isteach is dállann agus san álann chuir a mhallacht is nach bhfuil chaon duine. Bhí an adhradh curtha ansin. Bhí an adhradh curtha. Bhí go leor, bhí go leor adharca eile freisin, bhíodar, bhíodar i mí, sin ceann is mó d'airím mise nuair a bhí ag éirí suas, bhí adharca eile freisin nach, nach raibh. Ó, níl siad sin, níl siad sin agamsa chomh maith. Bhí, bhí, bhí learaí beag go maith, bhí, bhí. Ó, bhí, bhíodar sa leabhar ar fad aige. Bhí, bhí, bhí. Agus bhí adhradh na hurchóide ann. Ní, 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 Níor chuala mise sin riamh ach bhí sí ann a chomharba. Mar tá sé suíomh sa leabhar mar aon chaoi, níl an dá réiteach leis arís, mar beidh sé níos soiléire anois b'fhéidir. An fear ar chuala mise ag inseacht an scéil seo, níor chuir mise aon bhréag air, níor inis an fear sin aon bhréag ariamh. B'in an fear a fostaíodh as Tír Éireann fadó lá, Cóil Bhille, as Cor na Rón. Sin an fear a d'inis an scéal. Bhí bean ar an mbaile acu sin anois agus ba nós as Tuaisceart Éireann a muintir, Fultons an sloinne a bhí orthu. Ach bhí an adharca sin ar chuma ar bith ach ní dheachaigh muid sin ag iarraidh duine a mharú ná a leagan. Ní raibh tada dhuine baint léi ach a mbeadh ar thóir leighis go dhuine eicínt. Bhí an adharca aici agus chuir sí an adharca ach thabhartaí ar an bhfarraige nó áit eicínt. Sa gcaoi. nach mbeadh aon duine le theacht ina bealach mar tar éis an adhradh a chur aici is a ceann cromta nuair a chroch sí cloigeann an chéad rud beo a d'fheicfeadh sí bhí sé sin cur cur dhá chur agus bhí sí dhá thriail uair amháin go dhuine duine dhá family féin sin ach chuaigh sí síos sa ngarraí ba gaire don chladach ar aon chaoi. Agus í ag breathnú amach ar an bhfarraige, agus an idir a dhéanamh san fharraige ach an duirling, bhreathnaigh sí soir, bhreathnaigh sí siar, ní raibh duine ná deoraí le feiceáil. Chuir sí an adhradh agus chroch sí cloigeann ag súil go bhfeicfeadh sí éan nó rud eicínt go bhfuagraíodh sí an urchóid. Agus cé a bheadh ag teacht go díreach Fear mo dhuine is bhfuil mé ag caint air, Cóil Bhille, cé a bheadh ag teacht aníos an dúirne ag an bpointe ach fhear, fear buille mór air. Agus é ag marcaíocht ar chapall. D'imigh le dúirne a bhí sé, tá mé ag déanamh cleamhnas a bhí sé go dhuine dhuine eicínt agus deir sé ag iarraidh go bhfeicfeadh aon duine é. Tá sé féin chaoi bhfuil an dúirne Tá sí ard anseo titim le leamhán. Teacht aníos mullach na dúirne a bhí sé go díreach ach sé cloigeann an chapaill bhí é b'airde a bhí ná an marcach a bhí orthu. D'fhógair sé ar an gcapall é agus thit an capall faoina thóin, ní raibh sin cinnte. Mar go raibh sé agus sé sin fíor. Agus nuair a bean eicínt a bhí sna hairde, chuir sí bullán a bhí san ngarraí. Bhí bean sna hairde freisin, roimh aimsire, agus bhí an adhradh aici sin freisin. Ach ní d'inis sí go aon duine riamh é. Bhí sé ag a muintir, ach níor chuala mé riamh gur chuir siad aon duine dhá gcois. Ach bhí an adhradh aici óna máthair. Bhí ina cailín beag óg. Bhuel, bhí sí Creistiúnach, agus ní raibh sí Creistiúnach, ach chuaigh sí á thriail amach. Agus chuaigh sí in áit eicínt, agus ní raibh aon istigh, bhí an domhan istigh sa ngarraí beag sin, ach níl san budóg nó bullán leo féin a bhí ann. Chuaigh sí ar dhá ghlúin ar bith agus chuir sí an adhradh agus chroch sí a cloigeann agus choinnigh sí an bullán nó an budóg ach chinntigh sí nár chlois sí an bus, ní raibh aithne cinnte. Ach scanraigh sise chomh maith ní rinne sí ní rinne sí riamh go aon duine faoin adhradh ach sin mar chuaigh scanradh aisteach sí. Bhí sí ag caint ar adhradh na seirce freisin ach scéal eicínt. Nach bhfuil agamsa tada faoi sin ach mar Ach bhí sé thíos thiar sna Mine áit eicínt. Bhíodh caint mhór ar adhradh na seirce siar ansin. Bhíodh. Ach bhí bhíodh tháinig fear eicínt tháinig sé tháinig sé ag an teach seo chomh roimhe agus bhí shúil aige ar chailín óg sa teach. Bhí sé féin píosa ó bhaile. Ach tháinig sé isteach ar fhichí is chuir sé adhradh na seirce. Ach cuid den den adhradh ná go gcaithfeá, ó b'fhéidir blaiseadh beatha eicínt a thabhairt ar bhealach eicínt i ngan fhios don té ar tú ag cur an cur an adhradh air, tuigeann tú. Ach chuir sé an blaiseadh beatha sin ar bealach ar fhichí agus bhí sé ag súil go n-íosfadh sí é ach ní choinnigh sé aon tsúil uirthi. Ach is dóigh nach raibh dóthain beadaíochta sa rud a thug sé di. Ach d'imigh sé ansin agus bhí sé ag rá leis féin is gearr leis go gcloisfidh mé rud eicínt. Ach thiar ní raibh sé i bhfad soir lean an mhuic é. Ach séard a bhí tarlaithe ná an rud a leag sé ar an mbord níor thaitnigh sé léi féin agus chaith sí isteach i gcuid na muc é agus sí an mhuic. Neosad nó go raibh cúpla ceann teacht aniar ag Abhainn Chroimghlinn, sé a choinnigh sé suas leis. Ach b'in a bhí, sin a raibh de bharr adhradh na seirce aige. Muic. Duine de chaid bheith mar bhí muic ag. Ach ansin bhíodh muid ag cur síos freisin ar scéalta a bhíodh ann sa am a thuilleann tú na na carraeirí. Ní bheadh an oiread cainte anois orthu sin, is dóigh, ní bheadh an oiread carraeirí i gConamara níos faide siar ná Ros a' Mhíl, ach bhíodar ann cinnte. Ach is dóigh, bhíodar sin cineál lucht báid mhóra a bhí iontu sin. Ach déarfaidh muid ó, déarfaidh muid ó Chrosbhóthar na Tonn nó ón gCaorán aniar. Bord mór acu sin ag dul Gaillimh. Imeacht moch ar maidin, bhuel moch ar maidin, b'fhéidir trí nó 4 a chlog ar maidin agus an aghaidh a thabhairt Gaillimh. Agus go mbeidís istigh ar an margadh agus cruibeanna móna acu. Bhí sé sin imithe as saol nuair a d'éirigh mise aníos. Bhí bhí fear eicínt taobh thoir go san áit a bhfuil siopa an phobail ansin. Tí Bheairtlín Chath Circe a thugtaí ar a theach. Beairtle Phádhraic a bhí ó cheart. Beairtle Phádhraic, ach ní raibh aon title iontach ag an bhfear bocht, Beairtlín Chath Circe. Ach fear óg sé sna mine, dúirt sé féin go bhfuil sé, ní raibh sé tosaithe amach go bhfuil sé féin ag carraeireacht. Is dóigh nach raibh aon chlog aige, bhíodh daoine ann nach raibh an uair sin ach siad í seo a sin, bhuel beidh mé i mo shuí sách moch anois agus nuair a chloisfidh mé na na carranna eile ag déanamh orm aniar, éireoidh mé féin amach. Bhí chuile shórt réitithe aige, capall réitithe is a shórt aige. Bhí sé fad is chloisfeadh sé an carr ag teacht aniar, ní raibh sé ag cloisteáil an carr ag teacht. Ai, a deir sé, tá tarlaithe, a deir sé, tá siad imithe, tá sé ar an codladh orm. Ach d'imigh leis síos is gearradh siúl faoi. Ach fós ní raibh sé ag feiceáil aon solas lae ná aon solas ná tada is bhí mearbhall air i dtaobh ama. Ach bhuail sé Tí Bheairtlín Chath Circe chuma ar bith. Nach barra ar bith, a deir sé, cén t-am é a ghoil, a deir sé. Ach ní níor oscail Beairtlín an doras, chuir sé a chloigeann amach sa bhfuinneog. Níl fhios a'm, a deir sé, ach bíonn 3 mhóin déanta a'm chuile mhaidin ag a sé a chlog, a deir sé, níl déanta fós ach péire. B'in an title, b'in an, b'in an, b'in an. Ach ansin, ní raibh, sé go bhfuil sé an title ansin, Beairtlín Chath Circe, ag an tráth seo den saol, bhíodh muca na mbailte ag imeacht síos suas na bóithríní agus ar ndóigh bhíodh ansin na peelers ag an am sin, ní raibh cead do chuid muc a bheith ar strae ar an gcaoi sin fhad. Agus bhíodh bhíodh bhídís ag iarraidh déanamh amach cé ba leis na muca a bhíodh ag imeacht síos agus suas mar bhídís ag cartadh colúchaí na mbóithríní is cartadh chuile áit, caca chuile áit. Ach sé an t-am sin bhí leanadh tráthnóna leanaidís go na muca go bhfeicfidís cén teach a ndéanfaidís air agus bhí cén teach a ndéanfaidís air ansin bhíodh an teach sin ceart nó ná bíodh soir i bhFaoilí Mhilleán agus pig drivers tugtaí ar na peelers ag an am sin bhíodh i ndiaidh na muca. Ach bhí an fear siúil seo ag éirí go thart iarraidh déirc ó dhoras go doras. Ach tháinig sé ag teach sé réchaí in aice leis teach bhfuil muid ag caint anois air, Tigh Bheairtle Phádhraic. Agus ní raibh tada cacannaí muc timpeall an tí. Sheas sé ceann acu amach an purpose. Chaith sé dhá bhróg, ní dúirt sé tada. Ach chuir sé isteach Tigh Bheairtle Phádhraic ansin agus ar díobh as ceann ceann, ní raibh tada i mbéal duine, cacannaí ceart. Ach bhuel, deir sé, Diogbáilte go raibh mé as Tigh Chac Muice, nó chuaigh mé isteach Tigh Chac Circe. Agus baisteadh Beairtlín Chac Circe ar mo shon ón lá sin amach. Sin é mar sin title. Ach b'iontach na scéalta grinn a bheadh acu, eachtraí beaga na háite uilig, chuir thrína chéile. Ba bhí na scéalta. Ach bhí muid ag cuimhneamh ansin, bhí siad ag caint ar diplomacy ag an tús. Conallach le Shéamus, as Teach Mór. Ní raibh sa mbaile ach féin, cheap mé ag an am. Ach bhí a athair básaithe roimhe agus bhí a mháthair ansin a bhásaigh go deireanach. Ach chéad rud eile sin, thosaigh daoine ag déanamh teach cuarta dhó, mar a déarfá, mar ní raibh aon bhean sa teach agus ní raibh ann ach fear, bhuel is an fear óg, thosaigh siad ag teacht ag déanamh air. Ach mar gur bhí bhí sé bhí sé ag iompú amach ina theach láidir cuarta ansin, thosaigh thosaigh mar chártaí ansin ann. Mar bhí sé á rá sin, ní mhaith leis ansin, dtuigeann tú, iad a dhíbirt ná iad ná iad a eiteach ná iad a dhiúltú ar bhealach ar bith. Ach choinnigh sé a phlean í chrua sheaca. Ach ní raibh sé tiribí ach cúpla smeachóidín beag. Chuir sé cúpla geansaí mór air féin sin agus seaicéad agus cóta mór agus cochall timpeall ar a mhuineál agus hata. Dhá phéire bróga. Agus chuaigh sé suas an staighre. Níor fhág sé fuinneoig thuas sa staighre sin nár oscail sé. Nó teach dhá stór a bhí ann. Agus tá sé ina sheaca anois agus é fuar ceart. an tseoid mhór ag teacht suas an simléar. Ach ba bhé Seán Toole an chéad duine a d'éirigh sin é d'uncail. Bhíodh focal aige, sin goirim an leabhar. Goirim an leabhar, tá mé strumpaí, d'éirigh sé. Ach gheall gur éirigh ceann eile, is d'éirigh ceann eile agus ar eile bhíodar d'fhág siad uilig an áit is b'in é b'in é deireadh na gcártaí is na na cuarta. Ní raibh tada ráite aige, ní raibh duine ar bith múisín curtha ar aon duine aige, tuigeann tú? Ach scéal ar bith mbíodh á chaint air. Bhí sagart anseo air, tá mé san aimhreas go b'é Father Hasty é, agus deir sí go raibh sé difriúil anois go aon sagart eile a bhí céad a bhí baint leis. Ach thíos sna hAille sin bhí sé séipéal sagart paróiste bhí séipéal sin is é. Bhí sin roinnt mhaith blianta os cionn 100 bliain ó shoin go maith. Ansin bhíodh Uncail ag mo mháthair ansin sna hAille anseo thíos agus isteach sa scoil. Bhí sé an-tugtha go imirt, imirt chártaí. Ar bhí sé mo chuile am go Bhí sé an oíche teacht aniar ar aon chaoi, is é ag imirt chártaí ar an lochán. Agus ar an bhealach aniar, deir muid leath bealaigh idir an áit a bhfuil Tuiceann seo thíos agus Tí Mhichíl Mharaí, teach an ósta. Mar bhí sé leath bealaigh aniar ansin. D'éirigh sé torann an capall ag éirí amach ó theach an tsagairt air. Bhí sé go maith go b'é an sagart a bhí ann dul a chodladh a bhí i gceist. Duine a bhí fáil bháis nach ar an anama. Agus é muid is eile sin ní fheicfidh tusa mise a chumar bit sé. Muna tráth seo gaoithe. An sruthán ansin ag goil faoin mbóthar díreach taobh thiar den tigh. Tá trí shúil anseo sin. Dhá shúil acu a tharraingíonn uisce. Agus sin mar a bheadh tuile mhór ansin ann, ní thagann deoir ar bith sa tsúil eile, tá sí níos crochta cineál. Ach d'imigh sé den bhóthar ar aon chaoi agus chuaigh sé isteach i súil an droichid, an tsúil a bhí tirim. Agus d'éirigh sé torann an chapaill ag an aer agus slua madraí tafann. Agus nuair a bhailigh siad amach thairis ar aon chaoi, oíche bhreá ghealaí a bhí inti, nuair a fuair sé baile amach, chuir sé a chloigeann amach ar aon chaoi agus bhí an sagart, bhí an capall agus í gearr bóithre siar agus madraí roimpi agus ina diaidh agus iad ag cuaifeart. Deir Peadar iad scanrúil rud a deir sé, bhí ag caint leis féin. Agus níor sé bhfuil leabhar a bheith seo. Ach níl sam cáid an dhír arís casadh leis Peadar Hasty. Ba deir Peadar a deir sé, is maith deir nach bhí tú muna cheana deir sé léigh sé gaoithe. Thosaigh Peadar ag oibriú. M'anam go raibh mé amuigh, deir Peadar, ach ní fhaca tusa mé, deir sé. Chonaic mé thú, deir sé. Bhíos istigh faoi thóchar ag Trá an Bhuí, deir sé. Scaoil tú thart mé. M'anam, deir Peadar, go fíor d'imigh sé. Ach, deir Peadar, cé is ar slua madraí siúd, deir, bhí do Dhia go frúchta, deir sé. Slua diabhail a bhí iontu sin, deir sé. Mo chuir ola bhí mise m'athair deir sé le le cuir ola ar dhuine bhí mise an oíche deir sé. Agus é slua diabhail a bhí iontu sin deir sé d'iarr mise a choinneáil siar deir sé. Ach bhí mise deir sé ann rompu deir sé agus shábháil mise an t-anam. Ní chuala mise. Ach más caint bhíodh scéal ag mo mháthair nuair a bhí sí ina sláinte. Fear as Béal an Daingin. Bhí sé bhí sé i Sasana, Londain, seo níl 'fhios a'm siar sna thirties nó b'fhéidir roimhe sin. Ach bhí sé bhí sé féin agus fear eile ag achrann agus bhí sé chuir an heater. Bhí sé féin agus fear eile ag achrann, níl 'fhios a'm Sasanach a bhí sa bhfear nó cén cén tír ab as é. Ach bhí sé ag tabhairt droch bhí fear an Bhéal an Daingin ag tabhairt drochbhualadh go Móine. Agus bhí fhios ag Móine thuig sé an bualadh a bhí sé a thabhairt dó go raibh sé le mharú. Agus b'fhéidir. B'fhéidir go mbeadh mbeadh sé marbh amárach, go maródh an fear eile é ach dúirt an fear a bhí eile a bhí sula bhí ag fáil bháis, tiocfaidh mise ar ais, a deir sé, agus bainfidh mise mo shásamh uait, a deir sé. Ach mharaigh sé é. Is dóigh nár ciontú as ná raibh ná raibh fhios cé cé rinne é. D'imigh an saol thart. Ach chuile oíche ansin d'fhéach mo dhuine a chodladh pé áit i Sasana a raibh sé. Thart ar 12 thagadh an carr seo go mbuailfeadh sé faoi bhinn an tí, rachadh sé an teach ó na luadrachaí. Ach bhí sé ag cur isteach go damanta air ach sa deireadh chroch sé leis an raibh aige, a mhála is a shórt agus chuaigh sé abhaile agus chuaigh sé go Béal an Daingin agus chuaigh sé Is dóigh liom go raibh an teach tréigthe anois nó b'fhéidir go raibh a mháthair sa teach, níl mé in ann é sin a rá. Ní raibh aon mhóraigh isteach ag an teach cinnte. Ach bhí chuile shórt ceart ar feadh an chéad cúpla mí, chéad rud ar chuma ar bith, thosaigh an rud céanna arís, carr ag teacht na hinneall san oíche agus bhuailfeadh sé an bhinn agus rachadh sé an teach. Ach chuaigh sé ag an sagart agus d'inis sé an scéal don sagart, anois níl 's agam ar chuir sé ar intinn céard a rinne sé. Ach ní bhean an sagart sa teach is rudaí ach ní raibh ann, bhí bhí sé ag teacht fós ach chuir an sagart ansin, chuaigh sé ag an easpag. Agus d'inis sé an t-inseadh an scéal don easpag agus tháinig an t-easpag ann. Séard a rinne an t-easpag, chuir sé croisín faoi bhun na binne agus níor tháinig an carr riamh ní ba mhó, bhí suim aige ach ní mhair sé i bhfad ina dhiaidh. Ní mhair sé i bhfad ina dhiaidh. Ach b'in é an scéal níos Is dóigh gur scéal fíor a bhí ann. Ba mhaith go bhfeadh. Ba scéal fíor a bhí ann. Bhí mo, bhí an sprid mo dhuine, bhí, bhí an díoltas beartaithe dhó. Agus b'in é. Ó man bhfuil cumhacht acu i gcásanna áirid. Ach bhíodh an-fhaitíos roimh na sagairt fad. Ó bhíodh, bhíodh. Bhíodh aon scéal agat ní inseacht i bhfad siar go dtéadh daoine ar a nglúine ag fuagairt a gcuid peacaí. Ó leanadh le mo linn chuaigh isteach i mbosca an fhaoistin, chuaigh do dhá ghlúin, chuir breithiúnas éirí ort. Ach ansin, deir go raibh fear eicínt thart anseo agus buachaillí mhóra dó sin é, bhí sé síos le bean eicínt. Ach sé an breithiúnas éirí a chuir an sagart air sin. Deir siad go b'in an breithiúnas éirí a bhí ag dul leis ag an am. A bheadh bean eicínt fágtha i dtrioblóid. Ghoil ar do dhá ghlúin taobh amuigh den gheata agus cnáimh i do bhéal agat. Deir siad gur tharla sé ansin thíos ach tháinig bean eicínt amach, seál tríd an charr uair, chaith sí an seál dó san ualach. Ach bhuel níor dhúirt Mac Dé ach mar bith léigh sin go breá sa chur ar aon duine. Ó níor dhúirt. Ní bheadh sé sin uafásach fada ag ó shoin an scéal. Raibh ainm ag duine agat, ní raibh. Bhí ainm ar an mac. Bhí ainm ar an mac. Bhí ainm ar an mac. Bhuel, ó bhí tú go maith cá les cinn céad bliain ó shoin. Deir mo sheanathair cur síos ar ar Séipéal an Chnoic. Seanbhean eicínt a tháinig isteach agus cheap ar feadh Kelly mar raibh go mór go mór. B'fhéidir gur sagart éigin roimhe a bhí ann ach bhí sé ag rá léi a dhul síos, bhfuil sé a dhul síos na suíocháin ach ní chorródh sí agus d'iompaigh sí aimsir ó hútaí leis seo agus bhuail sé go dhomhan isteach ar isteach ar isteach ar isteach ar an éadan í. Ach ba rud mór acu a hútaí. Ó bhí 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 ó bhí ó. Is dóigh bheith eisean tháinig an focal tútach. Ó bí cinnte go b'ea. Agus ansin bhí scéal ag m'athair. Ní bheinn cinnte anseo le Jim Peadar Hasty tharla sé anois nó mar ab ea. Ach is cosúil gur lá breá a bhí ann ón tús. Chuaigh triúr eicínt amach i gcurach as na hAille nó Baile an tSaothair nó Baile an tSaothair orthu, ní bheidh i bhfad as láthair ar aon chaoi. Ach chéad eile go den aireachtáil, d'éirigh sé ina stoirm agus bhí an curach amuigh dhá bá chomh rud agus. Rith an bhean seo isteach, bhí sí ag goil an bóthar, rith sí isteach go dtí sagart an pharóiste. Bhí sí ag ráit go raibh cumhacht aige seo, rith. Thar shagart eile, dúirt sí go raibh curach á bhá mhaith i gcumann. Ní raibh an sagart d'éirigh sé, rith sé isteach sa séipéal. Bhí fhios aige cé bhí ann, dúirt sé gur triúr a bhí sa gcurach. Rith sé isteach, chuaigh sé go dtí an altóir, go dtí an tabernacle, agus tháinig sé amach agus trí chomaoineach aige. Bhí siad ina steilm shinti an uair sin. Agus bhí an leabhar aige, bhí sé á léamh, agus na trí chomaoineach ar a bhois aige. Bhí ag éirí, ag éirí agus ag luí ar a bhois. Bhí sé breathnú air agus é ag léamh i gcónaí. Ach nuair a bhí an léamh ar fad déanta, d'imigh na trí chomaoineach as an amharc. Bhí sí breathnú air. An chéad eile, Tháinig ceann acu ar ais agus luigh sé ar a bhois. A deir sé, bhí beirt acu a deir sé, réidh go bhfuil bhean í a ghlacadh, deir sé, ach ní raibh an tríú duine, deir sé, réidh, ach buíochas le Dia léi, tháinig an triúr slán. Ach bhí an bhean sin in ann fianaise a thabhairt ar scéal an tsagairt faoi na trí chomaoineach. Bhí an gheide dhá lámh d'imigh síos faoi agus. Bhí an creideamh sin ag an seandream. Ó, í. Bhí cur síos ar an bhfear sin as fear as scéal is mó chuaigh ann féin. An fear sin as an teach mór sé dearmad anois cén t-ainm a bhí air. An fear sin cén t-ainm a bhí air siúd arís Ní bhreathnaigh sé ar a chuid beithíoch chuile mhaidin ach maidin Dé Domhnaigh. Ó thiar go Dún Colm Pheadair. Colm Pheadair. Bainfhear beithíoch a bhí ann. Bainfhear beithíoch a bhí ann, nó chuile dhuine, mar bhíodar ag maireachtáil agus thug sé fíor-aire dá chuid beithígh. Is dóigh nach raibh ach na cúpla bó an fear bocht. Sé an chéad mhaidin anseo chuile mhaidin bhuel, le linn an gheimhridh bhídís ceanglaithe aige lena gcuid braighdeáin agus céard a dhéanadh sé chuile mhaidin sin ná dhul amach agus go mbreathnódh sé scaití súil orthu ar an bpointe is déarfadh siad na sláinte ach ní bheadh sé ann maidin Dé Domhnaigh ar fhaitíos go mbeadh go mbeadh go mbeadh tinneas ná deabhal ar bith ag cur isteach ar an mbó mar dá gcuirfeadh dá mbeadh Chaillfeadh sé an t-aifreann. So ní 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 osclódh sé cró an doras an sciobóil go deo nuair a dtiocfadh sé abhaile ón aifreann. Mar ar fhaitíos go gcaillfeadh sé an t-aifreann. So ní ní chaillfidís an t-aifreann ar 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 ór ná ar airgead. Bhuel bhí bhíodh caint mhór le le mo linnse i bhfad ó anois daoine a bheadh ag imirt, plé le imirt. a dhul faoin dris agus séard a chiallaigh sé sin ar uair an Aifrinn le linn an ofrála nuair a bheadh dhul faoin dris dhul ar an uaigneas in áit eicínt do chraiceann dearg dhul isteach is amach faoin dris trí huaire in ainm an diabhail, in ainm an diabhail agus an diabhail agus bua a thabhairt duit. Chaithfeá a thíosáil cén uair a thug an ofráil ar bun. Bhuel, ní chuirfidh mé an ainm ar an bhfear seo. Ní chuirfidh mé an ainm ar Cúis liom féin, bhí sé ag goil go néal liom, níl sé i bhfad básaithe. Ach ba fear mór le imirt ar an leaid óg. Ach bhí sé ag cailleadh chuile Dhomhnach, imirt ag béal na mbóithríní. M'anam go rinne sé an t-aistear ar chuma ar bith go ndeachaigh sé faoin dris in ainm an diabhail agus an diabhail agus bua a thabhairt dó. Agus bhí sé ag cailleadh chuile Dhomhnach ach bhuel sa ngeimhreadh sin is mó a bhíodh imirt ag béal na mbóithríní agus go háirid faoin faoin Nollaig. Ach bhíodh cóta mór ansin air, ceann de na seanchótaí móra. Ach is dóigh gur lá fuar a bhí ann. Chuaigh sé ag imirt an Domhnach seo léi. Mar chuaigh sé chuile Dhomhnach agus bhí cén béal bóithrín an hostel níor fhág sé pingin acu. Shiúil sé cúpla béal bóithrín ar aon chaoi, níor fhág sé pingin ag aon bhéal bóithrín. Ach bhí moill ar a phócaí ag teacht abhaile tráthnóna. Ach an t síos scantraigh sé ceart ach mar bith scantraigh dháiríre. Bhí faitíos air gur chuir sagart an pharóiste féin. Ach ní níl mé cinnte an go dtí an sagart fear nó go dtí an t-easpag a chuaigh sé. Ach chaith sé a dhá ghlúin féin a chumar féin. I went under the briar, father, a deir sé. What briar, a deir sé. What briar, a deir sé. Leis, I went under the briar, father, a deir sé. Gambling money, sa sé. Sin chuir sé chuir sé ach Nach ndéanann sé arís é? Agus sin deis, sin deis bheadh an dhá ceann de dall. Sé deis bheadh dhá ceann de dall. Ach ní, ní chuala, mar sin sagart, mar sin sagart a ordán nó teaspag, ní chuala sé ní chaint ariamh ar an mbraon, i bhain an ar braon fad. Deogus leis an rí ró bearbáir rút. Ach iad go dtí le Gaeilge anois, ní go mbeadh cártaí ort anseo. a mbeadh duine éicint bheadh bheadh an bheadh na na cártaí go leob agus run ráis leob. A bhí bhí sé chuaigh tú bhí tú chuaigh tú faoin deis anocht. Ó mar mar sin dhá réir sin bhí sé coitianta. Mar na bhaile mar dhéanach mar a bith. Ach ba rud mór é a dhul ann do chraiceann dearg agus é ar ar uair an Aifrinn. Ó sin an t-am bhí bhí bhí. Bhí tú tam sa diabhal ag an uair sin. Ó dhiabhal. Ó scarta mo dhuine chum ar bith. Bhí muid ag caint ar, bhí mé ag caint le Brian ansin, bhí muid ag caint ar an Achréidh, go bhain scéalta, scéalta mór leis an Achréidh freisin. Ó bhain? Agus dóigh, amach, amach sa bhfómhar a théidís, a théidís. Faoi Fhéil Mhichíl. Tá sé. Naoú lá fichead. Naoú lá fichead de September. Agus dóigh b'in é, dtuigeann tú. Aimsir baint na bhfataí. Sé ba an mhí ina dhiaidh a bheadh na bhaintí na fataí. Ba ea, bhí. Agus dóigh sin d'fhanaidís ann ansin is dóigh go Nollaig. Séasúr a bhí ann. Séasúr gearr. Séasúr gearr a bhí.